Bienvenue dans ce nouvel épisode de la diaspora congolaise où nous vous présentons les histoires les plus intrigantes et les plus étranges de la diaspora. Aujourd'hui, nous nous penchons sur le cas fascinant d'une Congolaise qui choque sa communauté en divorçant de son mari à cause de ses ronflements. C'est-tu possible de faire moins de bruit, s'il vous plaît? J'essaie de dormir. Dans la petite ville de Lumberton, au Texas, vit une Congolaise nommée Matouma. Elle est connue pour son élégance et sa grâce, mais derrière des portes closes, elle est confrontée à un dilemme troublant qui va changer sa vie à jamais. Je n'en peux plus. Ces ronflements m'empêchent de dormir. Matouma avait épousé non pas un, mais 3 maris, conformément à ses croyances culturelles. Cependant, alors qu'elle reste éveillée nuit après nuit, à écouter leurs ronflements assourdissants, elle réalise qu'elle ne pouvait plus supporter un tel supplice. La goutte d'eau qui fait déborder le vase arrive un soir fatidique où les 3 maris décident de s'endormir en même temps. La cacophonie de ronflements emplit chaque recoin de leur modeste demeure, plongeant Matouma au désespoir. Ça fait vraiment trop de bruit puis j'essaie de dormir. Ça suffit, je ne peux plus vivre comme ça. Et avec ces mots résonnant dans l'air, Matouma prend une décision audacieuse. Elle divorce de ses 3 maris pour cause de différends irréconciliables causés par leurs ronflements insupportables. Bonjour maître. Bonjour monsieur. Bonjour madame. Donc, asseyez-vous, les parties se mettent côte à côte. Vous avez décidé de vous séparer. Qu'est-ce que vous demandez aujourd'hui? Les amis et la communauté congolaise sont en émoi lorsque la nouvelle du geste sans précédent de Matouma se répand. Certains hochent la tête avec incrédulité, tandis que d'autres murmurent des mots d'admiration pour son courage. Devant un public médusé, Matouma se tient droite et déterminée, racontant récit après récit ses nuits blanches passées à se tourner et se retourner dans l'angoisse. Sa voix tremble d'émotion lorsqu'elle évoque les conséquences sur son bien-être physique et émotionnel. Pour dire que non, ça suffit, ça suffit. Ça ne peut pas se passer comme ça. Pourquoi ces gens-là? Pourquoi? Dites-moi là. Hein? Et aujourd'hui, c'est ça le remerciement? Non. Le principal argument de défense de Pierrot était qu'il ne pouvait pas être tenu responsable des réactions de son corps pendant son sommeil. Cependant, Matouma a rapidement refuté cet argument, en racontant comment son mari avait refusé à plusieurs reprises de consulter un médecin malgré les nombreuses recommandations de leur pasteur, de leurs amis et de leur famille. Alors, vous êtes convoqué devant ce tribunal pour répondre. Il vous est reproché d'avoir... Les juges délibèrent longuement avant de prendre son jugement. Vous êtes préalablement assuré que vous pouviez le faire sans danger. Bon, c'est une contravention. On vous reproche en outre, toujours dans les mêmes circonstances. Par un retournement des situations surprenant qui laisse toute l'assistance sans voix, il accorde le divorce de Matouma à ses 3 maris au motif que leur ronflement insupportable causait un préjudice irréparable à leur relation. On vous reproche également d'avoir conduit ce Alors que la nouvelle de la décision unique en faveur de Matouma se répand dans toute la communauté, certains la qualifient d'héroïne, tandis que d'autres condamnent ses actions comme égoïstes et peu orthodoxes. Mais une chose est sûre, personne ne peut nier l'audace et le courage dont cette remarquable Congolaise fait preuve. Ainsi se termine l'histoire d'une Congolaise
qui divorce de son mari au Texas à cause de ces ronflements. À la prochaine pour d'autres histoires fascinantes de la diaspora congolaise. D'ici là, continuez à rêver grand sous les ciels étoilés du Texas.